Séver mahaisteach so go dtí Páirc, Naomh, Breandán, Grand Heating and Mionúr gúnta íomhálaí le haid Cluiche Ceannais Peil in Grád na Mionúr Grád an Sathairn Corcaigh agus Áth Cliath le casa gona Míchéal agus tá slua deas a bailúisteach ón dóthaimh so bhícearcamach ard caibhlann teatra Tráchtaire atá Greenver deas te agus conílacha agus gachrad furbha don ócáid mhór seo. Deis a gcuinge súlachaf chun Caingear na fórna bheith dul chun Páirc agus tosnóid le furin Áth Cliath. Cé bíhan hosnóigh sa cúil agus tá aonad láidir cosanta ó sa cóir le Katie Hayes, Tara Walsh agus Abby Pollock in san lína lán cúil le Charlene Sonú Leno, Hannah Murphy agus Ciamh Donovan sa lína leachún. Tosnóigh Sophie McDonald agus Líla Tully a lár Páirc agus tosathe maithe mar tá taspáinte Áth Cliath na cluiche go dtí seo. Lísa Murta, Molly Burke agus captain na fórna Charlie Murphy an san lína lethosig. Tá éon nachrúháin déanaach déanta Áth Cliath agus é sin sa lína lánthosig le níam múna caithfihar seachtaigh istigh in ionad Ellie Reen agus taobh le siútránóna beag Zara Flood agus Gemma Conley. Well, for in Corcaigh dul chun Páirc fé mar a fógraíoch le Andrea Tai istigh sa cúil agus a ríist cosantóirí maithe orla drumí an captain mar lán cúlaí Ali Tobin agus taobh le siúd Aisling O'Sullivan. Sa lína leachúil de Corcaigh Rachel Breen, Maisie McCrae agus Emer Walsh agus a ríist Bert Cumasach a lár Páirc le Saoirse Cunningham taobh le Joanna Fascan. Tosathe úntacha Corcaigh mar tá taspáinteann sa cluiche ar fad. Sarah O'Connor, Laura Walsh agus Ava McAuliffe sa lína leachúil agus sa lína lán tosig bí a fearr tránóna ar Ava Donovan, Kate Carey agus Eva Sheehan ó Rúglas atá go maith inniúil ar na scóirna chaimsiún. Sean slua fós a bailúisteach an Sathairn ha slua mór hís funga agus slua deasan san Seastán haul. Corcaigh ag iarraidh Craobh iver 3 dia go bhainteach in san Craobh Mionúr Grád agus an son de Áth Cliath bhfuil tá sé búte féghócha 2008 agus 2012 agus iad lorg an tríú Craobh an Sathairn i Mionúr. Tá séad na gaotha isteach chuinge Seastán na Páirc níos mó ná ag taobhúla hainge ach in áiríre táid ag súil go mór leis an gaibhlann áthair Sathairn agus an dóthaimh ag iarraidh corn Mionúr na hÉireann a bhuachant ansá i Mionúr. An réiteoir Seannóna bhfuil tagann seo chúnta dún fear ón riocht sin é Gavin Finnegan agus cuidú leis hís ar barc beag Anthony Marin ó Bhuinachán agus ar an dóthaimh an son Caoimh McGuinness ó Chailcunnig agus Catherine Murphy ó Limnach. In na bouty leachceannis, bhfuil bhí buam maithe Corcaigh ar an cabháin dar nó curthain na bliana sicate trí le náda de agus an son bhí 3 cúlín idir Áth Cliath agus an Gaillimh cluiche imríoch caiicí sochain agus héna cúide ag Áth Cliath dóanai ag an Gaillimh agus banisteoir Áth Cliath Declan Patton brásásta a bheith ar naisiantá na focailiarnacha ag Áth Cliath ag gghearcail híos funga Corcaigh in líne díreach ag fearr ar bhreat na hÉireann atá taobh hirdóing agus an slua inis i Mionúr a seasamh don Amhrán náisiúnta. Tá slua ón díle bailúisteach an gcónaí so Cím lasmá agus go leorlar dhína mothrbóthar gur taiteach chumá in teach donna go níos túis go Mionúr ach beisiad istigh agus beiceart go mbeadh ard caibhlann idir an dóthaimh so ní léon cheist an dóthaimh is fearsta tír in ard Míchéal an Sathairn Mionúr agus mar derm se beiceart go mbeadh ard Cluiche Ceannais Mionúr na hÉireann ansá agus bhfuil caiic tormh a going cuioinnig ar sin agus Mohammed Corm ag dearna himre beag an breis agus Mohammed fós Corm son big kicking nu big slíigent chun na fórna seo scarúnt óna chéile ní léon cheist fé agus
an Banistúr ó Corcaigh istigan son sin ag Ciaran O'Shea leis na focail Iarnacha dá chuid imirthiúireann sa tá obair mhór déanta ag an dóthaobh ó hús na bliain agus seo an lá mór tá chur agus cúta bhúnta go Áth Cliath é bheile idir Cearcail agus Boga agus Lúsca agus Cluiche tá si son réigean is an dóthaobh réig agus Gavin Finnegan ón riocht ó gúnta an dún tá sé siúd réig chumá agus mar dermse go leor ballhéisteach ag taú leis an dóthaobh ó Áth Cliath agus ó Corcaigh agus sin ag súil go mór le Cluiche Ceannais Mionúr Peilnaman Ryan agus orthaigh ZuCar agus well cé a bhuaigh sin níl ceist mhór an Sathairn. Leis Gavin Finnegan dúircha cin tú go bhfuil cuasaí ama Sathairn agus mar dúirt se córna go sé de seaachúin ní bheith sé taobhú mórrán le ceachtas na bhórna in san chéad leach agus an dóthaobh tris obair mhór ola bhúchan ar fad a dhéanamh le seachtaí beaga sean stáitse sean áfgur heasta go bheith agus mar dermse gá hÉireann atá únta per fad le Peilidóir den chéad sco ar a dóthaobh an Feilin ordan son agus céad se le bheith Áth Cliath bútean son ag Sophie MacDonald idir gimirteach well dí heala bhú maihan son ag Corcaigh agus go dteir airíonn lotha ag chuirteach go mar go fada leis an lán tosaí sin í Céad Carey fan rathir siúd an costóir Abby Pollock fáchan na díag Carey fós le seileamh trí le sí cúlíonn tan ceann son ag taistil de hiúis na bróige agus ar deire ar dheis agus ar fórílach lús go cintan son ag Corcaigh san tosathe agus ní mór dar Áth Cliath a airc an son Cic amach le teacht ag Áth Cliath agus fágadh an cúlpáir é sin le bheith tógtha ag deire Tara Walsh ag Áth Cliath Gurigh fad chuir leis ag deire lámh chura ag Eva Sheehan ón Douglas agus Corcaigh de furmhór na seilbhón ar gathach an feileteach seachún inis Rachel Breen Alistair na Mónach an de bhór club na Peile Corcaigh tras na haon sí siúd Seachs lár Corcaigh díogar níag go teacht trí Saoirse Cunningham i Cluiche Victor na Rown agus her national son a ríis go dtí Céad Carey Spás Craobh stigan son ag Gurigh chuirteachtaí Laura Walsh bhfuil déanamh stigan son Bertadal her nas smacht ag Walsh ach tá Carrick tá Sálan son fósa dá lámh chuir leis agus gadíocht an son ag Áth Cliath agus deis teach amach bhí seansan son ag Corcaigh ach dótha déanta Áth Cliath agus Carrick tá Sáil Seúr Catharan son ó Corcaigh a fad na talún an son agus glanta go deire ag Hannah Murphy agus deis ag Áth Cliath dul ar an úntaí an count son Roada agus go deir an cúlbáir ag Corcaigh Andrea Toy chum an naomh bhí híl teacht amach leis a count son a smachtú dóthaobh fós ag socrú isteach antá Páirc naomh Breandán Grant Heating an Biorra gúnta Íomhálaí seachún inis Emer Walsh Lús má féin glethe tróna áling ar fad an Green a going 50 Celsius deis an son ag Saoirse Cunningham ó Rogha Éireann an réiteoir tartpuntáiste dé fós a dul imirthiúir leistigh ag glóric past an canton ibre tríd agus beidir goil oscailtí an son Sarah O'Connor an pasta go isteach an son an réiteoir ag scuile leis an imirte agus ag deire ar náistí Joanna Foscan Bhailíonn aspig spás beidir an Clíán hail seachún ar ríist Corcaigh tá siad fáinach an obair cosanta le déanamh an son ag Áth Cliath an cansa curtha isteach ag Évo Donovan agus tá chéad scór aimse an son ag Corcaigh féidir fáinach ó chumaní chun a bháin rosa ó Donovan í hain agus Corcaigh ar clár na scór maihan son Council boot go snast ag Rachel Breen Corcaigh tris tús níos fearr chuir le cuasaí antá Ava McAuliffe inis Brút ar national so fada le Joanna Foscan Corcaigh ag glúiseach níos fearr I'm sure chéile níos fearr deis an son a ríis ag Sarah O'Connor sleann trí de gcónaí deis ag O'Connor fósa dul Sarah O'Connor ag glór cúlaigh a deirbe sí sásta an cúlaí na clacha ach tá scrisa dhéanamh stigan son ag tosa Corcaigh Sarah O'Connor le scór maihan son a cúisí tríd éasca go maith bhí leis an son beidir ar cúl ach ag a deirbe sí sás an cúlína bheith tóca
Gá Cúlín is Corcaigh. Leis Áth Cliath Gyrigid héna Hocrú befráil agus Corcaigh. For bhór na seileh an gabhah stachan son ag Corcaigh agus Cluiche fechan son ní amúnitá canta. Agus kick séir le teachtan son ag Aisling O'Sullivan. Agus sí ag Deire. Agus Ceannais. Tín spotty Ceartan son. Agus Seansnis ag Áth Cliath. Tacht. Mar derm se forhór na seileh gan ceiste Corcaigh an so. Katie Hazen is seo cúla teacht amach. Bú amach cá gunna na galibh, ca cís a chuinn san cléthe le Ceannais. Deis an son, ag Corcaigh a ríist go Ceannais agus amar bhaig Rachel Breen, cín banisteoir Corcaigh, Ciaran O'Shea Gyrigide, Gríosa, hís fún be sé sásta leis an túscadí seo, Sarah O'Connor. Pas gan bh úntaach ag Deire Emer Walsh Sathairn, cynna sin na bhailiú Ceannais an son hawl. Seach ríistí Joanna Foscan, chud bhór seileh siúd ón tús. Agus deis is Corcaigh imirthirí a bhagach an tosaigh. Agus Dave eile Áth Cliath. Meile imirthirí Ceannais chun ansaí eile chosint. Anna hespántas am líana ag Corcaigh ins na Cliath go héin ceann búte agus cuideacha anéis go seachú inis Céad Carey. Pass tug go uí deisir an tríú Cúlín ag Corcaigh tá ceann san áfach. Dave O'Donovan ar clé agus ar fóríil an tarna ceann ar straean son ag Corcaigh. Ag fécintir na Cluiche go dtí seo bhfuil a gréibh na mún bhútar na Cluiche ar fád ar Fort Láirige. I gona Limini, I gona Hebridáin an Clár Cirí Búilte agus a ríist a Cluiche Ceannais na mún. Cúig go hochteg gona héna cúig Cluiche Ceannais na mún. Agus an son bú éist go gama ar an gabhán. Cansa ag tarling Áth Cliath Gyrigh lámh a chuir leis na súla buinte aber bhathríist an son ag Rachel Breen. Atá Cluiche an son feiceigh an réiteoir agus faoi se bhéigeanta sin ag Áth Cliath. Fécintan son ar Aistear Áth Cliath an teachtaí an stád seo bhfuil Craobh bút agus nasna gona Cail Dara. Cahar trí a díag gona nád a cahar agus ribh sin bhí búna maithe gona na mí Cail Dara agus Longford. Agus an son trí Cúlín atra I gona na galibh le Ceannais na hÉireann. Thugann an so Seán Ó na iad nis an kick séir le teachta Áth Cliath. An garad an trosa agus ríist gan éon deis scorála in áiríre ag Áth Cliath go dtí seo. Agus sé nómad go le catan so an Biorra. Gá Cúlín ag Corcaigh. An éon scóra beidir bhfuil deis is a teacht ag Líle Tully ag Garad Trí tá sé seo níos fearr seachtaí Sophie MacDonald deis an so ag Áth Cliath an ceann son ag Deire ar dheis. Ó bhúte Gemma Conley. Bhí an obair bhathair fad déanta rééis sin. Míán so leis an mhuile déanach agus deis imir fóríil an son ag Áth Cliath an kick amach an son ag Andrea Tai. Cúige sin na smachtú an son ach bhí choristeach. Deir an réiteoir agus an kick séir tópa go mar sús go fada le Laura Walsh. Fáin rathir hí siúd mar choulúidir tá Hannah Murphy stach an sonna hin an pass go dtí Rachel Breen. Agus sic sa Laura an sonna gur glámh a chuir leis tá Sarah O'Connor. Cúlín dearnach go siúd ach obair bha cosint an sonna Áth Cliath agus Katie Hayes ó cúla ríise tá spáin go maith. Slúdaí na fós bailúisteach an tá na Biorra agus tá an seachtán níos mó ná leán agus tá slú an mór híos funga dáhéh a cailún seileh a Corcaigh go ríiste teach seachún inis Saoirse Cunningham. Cúnig raibh deisir cúlbéidir an son an deisdearnach ag Sarah O'Connor. Cunningham a ríist. Áth Cliath seasamh an óid an son, ní léon Cluiche ar an réiteoir. Agus clipper dimreoir inis gur ag brethir gan son, an réiteoir ag ligand don imir tacht as go thorgánach ach ag Deire. Lor go sin fel agus farchúnta in dún, sinna Gavin Finnegan. Agus breige Deire na chafisteach idir bhirt ó Corcaigh Éva McAuliffe. Agus lán cúlaí Áth Cliath Tara Walsh seo sna Craobh ag gailme chuda. Catan Ordan son agus Áth Cliath gur ag brethir tá sin son ag Tara Walsh agus í attacht amach. Slán na trítí Líse Murta. Áth
Cliath a tóir scór anseo an Biorra. Fervór na sile bheith Corcaigh ach ar clár na scór níl ach an dá chúlín clárthacha agus deise Katie Hayes Tráchtaire. Spás go leor Craobh captain na fórna Charlie Murphy. Fuair cool tácht go gon ina gaileh ach an count on hÉireann lína agus beise sin a bhábhar Corcaigh ag a deire. Leis Corcaigh a Tráchtaire orla drummy. Son ag a deire hÉireann lína, Mionúr son ar Kate Carey. Ach an réiteóir árágur of brú. A dhéanamh an son agus bhí brú to hÉireann lína, ruirtí chilín go bhfuil deise go siú teacht. Smacht a gáling, Harnastí Kate Carey. Iad spáin go maith tús Corcaigh in is a teacht tánta dearga Sarah O'Connor. Fé bhrú. Réiteóir ag scuile léhí teacht, ag a deire Harnastí Saoirse Cunningham. Agus Eva Sheehan. Dá héh a fáilt cuairtí sorta chéile tá. Lámór, ócáid mhór. Labhairt le Ryan Tishmóirí teachta seach, máthair Rachel Breen agus máthair Charlene Sona Lenú agus bhíidir ag súil go mór leis a gaiimlinn fé mar bheith súil ach bhí fág séir nó nervhís le bra is na máthacha níl éon ceist bheith Corcaigh in is seachtí Kate Carey deisce siú tá sí contúirteach go go deis ansáid Corcaigh ar cúil Carey ó sár cúil ag Corcaigh an lán tosaí agus ceol bantas an angachan sa ní ra bhag rud amháin ar hainting Kate Carey agus an chéad bhreac glas ard an sa Biorra ar cúil ag Carey héna dó an is ag Corcaigh Sárfís imirthe Shellah bút a fá sin na dag sin na cosantóirí ina díag agus ní ra bhag rud amháin uí an cúil a bhaint amach agus well Corcaigh in is an ábhá Ceann sa hÉireann lína tá Áth Cliath cratan sa gan éon scór héna dó ag Corcaigh cúil sinna teach sa 10 nóman an sa agus an gcuichs na seoltain is ag na rebelúnathe ógan sa Siad go mar le muín se chugan is Joanna Fascan Tar sí fé cúlín tá count on ag taistil agus ag a deire ag taistil idir na cúlaí agus hÉireann trasnán Tús úntaach ag Corcaigh an sa héna trí gan éon scór fós ag Áth Cliath Is Ceannairí a tastáil ó Áth Cliath Níomúnaí a céimeanna sa mreis an tána ar an réiteóir agus níl éon rud a dul ag ceartómhan sa tránóna féchan tuchras atá nimar Corcaigh tríd an sa dí Laura Walsh Craobh búte go dearnach ag Corcaigh an gábhfuil agus a fithedó agus sin an óíar na Craobh sa Craobh ar nó an dáceann dearnach búte nur ag an gabháin agus an chaileh an bhliain ráis sin leis an ceann go snasta seachtaí Év O'Donovan Ríist ban an chúl Kate Carey Dachtartí ag Áth Cliath íosmachú Carey fós a teacht seachtaí go snasta go dtí Laura Walsh feic muoín in is sin mar Corcaigh fás a gcónaí Harnastí Walsh spás ar Dave Howell Áth Cliath tréite agus an rud is meas ní bheith éon rud ar clár na scóir ar Dave eile seachún deis is ag Éva McAuliffe ach an count son de Hughes na bróige agus ar yes an siú ceannatá mithir stréan son ag Corcaigh agus ar clár na scóir héna trí ag Corcaigh gan éon scór fós ag Áth Cliath Is tá céile bríhan gléireánach go más a chúlí linn ceist Some kick amach a bháin a bhí ag Andrea Tyre Dave eile cíonn tú a ríist Corcaigh tánta dearga ceanna sa chéile Év O'Donovan leis a gitóg O'Donovan le hiirecht a ríist ar fóríl sin ceir seans tá caiilte leis a Corcaigh agus cé go bhfuil gomach an tosaigh seans go meis siad son chuirteach ag a deire maithe go Áth Cliath ar náis agus tá méid cinnte go deochaigh Declan Patton is banna seoir Áth Cliath Gleir leis na muir an son ag iarraigh fécant cad is féidir a dhéanamh go níd a hárint isteachant san cléhan sa well is féidir le banna seoir méid áir dhéanamh ach sin na himreóirí tá mothair a Páirc Scór nú hochróg an son ag ní léon ceist leis deis ag Hannah Murphy chum an éhhain sin teacht
Tá Harnash chun éhvalú tá Gemma Connolly. Leis an lán tasí Zara Flood. Brewer hi siúd a Carín le Shelva Camad. Fad an talúd an tadí Líle Tully. Captain inis, Charlie Murphy. Líle Tully a ríis, Illingen Ceannais Géire I gcónaí, deis son ag Áth Cliath count son ag Turlingt. Ac ag deire iirecht má, ac fórí agus gá cean de deis na cailtin is ag Áth Cliath. Lennon an tréimh se gan scór dóibh. Ross chun Shelvan son. Gúling. Ní cadé sin íon a bell na man. Carrot son ag a réitóir agus cílíonn sé sin. Tucha gan kicks ag Áth Cliath agus deis chun is. Socrú fécant. Feidir le immerthirí go háirthint na tosathe a bhealaisteach an san immert. Agus third fé scóran tá. Is Hannah Murphy. Ceann Gordon Trussa. Nia Murphy Mooney féhrúiste gan son agus cílíonn sé sin go dtucha kicks ach féic Illing Anna Jochart an ceann áirithe agus deis scórála má se ach ní ceannéisce leis bhí Áth Cliath cleachta in san taobh sin an Páirc ach seo ceann dechar gur de chéad kicks leis Brewer Áth Cliath scóraigh tastáil. Son ibre tríd ag Molly Burke ach yes. Agus fóríl trí ceann de seans na cailte fuair siad trí a dó ag le Ceannais Cail Dara ach an Sotseán ón well íon na scórna teacht Áth Cliath agus iad fós ag leir go ceann ansá. Compórda an son atá Corcaigh leis na kick amach. Gur teacht tríd an láirí se tá Corcaigh. Cool sin treis muí na Hartóh becinnte. Agus an scór deir na chutánig Joanna Foscan ach tá ceann cailte Corcaigh. Áth Cliath ríiste teacht about one eile se chun Charlene son ó lenú. Bhí an bháthar chun nervhís agus mé leir le teachta seach. Ag súl go mór agus bród tar aonar eile na marcha Rodney's túiscaling. Chúsnapia, Ceannais na hÉireann céim as an reis agus a ríis botúna tá bonús a dhéanamh an son ag Áth Cliath. Agus boutáin eile cílíonn sé sin. Bhfuil Shelf Harnash agus deis ag Corcaigh Tráchtaire an scóráil. Tá tosathe den chéad scoth chu níl éon ceist fé. Rachel Breen. Isteach sa láir tá sé gimmartar levéil omláin difriúil na Áth Cliath dí seo. Le fuinmh agus le hochras. Agus ríist Kate Carey stigan san marlán tasí brúd chun talún híl me. Réitóir gligan don immert agus kicks teachta ag Áth Cliath go deire. Ciúr sé banisir Páirc fearan son go céir. Is tá sciúr gimthóirí hardisteach ní amúní duna go siúd smachta go háling ag go siúd. Mooney fóstal sa tóir scóran son. Pass go deire gotí Charlie Murphy. Sinní captain amachtaí Mooney a ríis fan ceann son ag taistil. Thóg sé tamalín ar Áth Cliath ach ag deire ní a Mooney ag aimsiú scór dóibh. San 8 díag luair go Lochleanta Áth Cliath agus scór ar deire có agus spraice sé sin go cinnte iad. Sure, Dave Ella, Corcaigh le kick amach mar, héna trí le cúlí na bháin. Ríist Kate Carey. Déanamh go maithiste gan son. Gan tarna deis teachtacha. Cluiche. Na tosaigh i brú níos fearr dá chéile agus contúirt an Sathairn Carey an fell ar fud na háte stig Áth Cliath comá. Ach ag deir Cluiche feic an son a stig go réitóir. Ag an fuaisih an son be Corcaigh. Beidir tastáil an Corcaigh. Deire tá sé go bra ar neisir na cosa agus deis an son ag Áth Cliath teacht.
Hí méson gur for ban Corcaigh builiste an son. Corcaigh ag tastal an clog stad an tá. Agus well tá míid búla go maisteach sa chéad le cúlagus trí cúlín ag Corcaigh. An scór déanaach sin ag ní múnaí. An taon scóráin ag Áth Cliath. An táchtach dómh a gúnta sa goscail tegann si go bhfuil am go leor fósil dal. Ach búirt an son ar bhaintre Corcaigh agus Corcaigh chuir son. Ach tá sé go bra ar an eisiir na cosa. Agus tá sé go dóibh blog is go hógan isteach tá sé te. Tróna áling an sa Mionúr, Páirc, Naomh Breandán Grant Heating. Agus well se chun kick séir ag Áth Cliath. Tá Míchéal go bra. Táchtach an isteach Áth Cliath tógantar an scór dearnach sin an tá fuite. Agus ceamnú go bhfuil a chur ar chlár na scór rifin brise tá méid cinnte go brisin. An seoir bheith le teachtaseach ó Declan Patna ban seoir chum an Naomh Bríd. Ag sellh caiilte ró éasca an don agus éasca a ríis ag Corcaigh teacht. Se chugan é séomh Míchéal ó bhainisteoir na Corn. Leistigh dé tá Laura Walsh. Declantaí an son é sin a smachú agus déanta go maith Áth Cliath. Tá sé dechar taistil thar an cuid seo. Beidir go méid deis is ag Zara Flood. Na gribh Cluiche, níl a dearn réitóir. Agus Corcaigh sé saoirse Cunningham a déanamh go maith an son. Joanna Fascan, cúlín Ceannais túisce agus ríist Cunningham agus Fascan láthair an son in imir Corcaigh go dtí seo. Denómad fágus sa chéad le. Brú an son agus Sathairn, séir le teachta ag Áth Cliath. Glen nach bhfuil beidir thar mala berta go dtí seo. Dá héh beidir begáning nervhí se go mad ar an ónar hagan tú dí Ceannais na hÉireann. Anna chud ag brathar an ócáid. Agus well tá obair na bliana choristeach ag an dá héh le bheith réig an agus an obair an son chum ag Aisling O'Sullivan. Dígur san imir ag Corcaigh. Íomha sí hin inis. Cé go bhfuil fervór na sellh agus imir ag Corcaigh, ní leatra cúlín an tá. Cluiche, níl na cosa caiilte carín an son. Laura Walsh, sellh chumad agus pasa chuirmach. Deis is a géh O'Donovan, a chumaní chun a bhain rosa. Fósa dul, ní lainge chun a pasa thar beidir ag a deire tá Céad Carey. Ag a deire go Cluiche ag Corcaigh. Agus ag Carey tá cúlín níos túisceim seice. Tá cúlín inis a Céad Carey. Agus cílín se sin ghfuil an bhearna sínta ríistí sé cúlín. Hina cahar le nád a hain. Antasí déanamh scriosiste an son. Agus well ag Corcaigh brasásta mar heasan cuasaí. Ag an feiceigh an réitóir agus cosantóir tá ciantach. Rud a chialín go méid kick séir éasca go maith ar fáile teachta ag Corcaigh. Céad le nach bhfuil mórán in áiríre dul a bhábhar Áth Cliath. Deis scórála eile inis ag teacht do Corcaigh. Ilíonn géir go maith. Ceann son ag taistil ag Éva O'Donovan ach tá sé ar llé. Cúgu ceannar fóríl an son ag Corcaigh fuair sí cúlín sclé leachchéanna sé gona an chaváin. Tá ceann amháin go dtí se aimsethe. Cúig ceann de seansan na scórála ar fóríl sa chéad le ag Corcaigh ach féic an kick amach sin. Deacrataí ag Áth Cliath. Gicn amach féin a bhúchat an son agus sellh éasca glán ag Corcaigh an son. An brise ag Céad Carey. Sinead van Chuntúirt ag fán cúl beidir iver dóirí. Tá sí fósta dul. Carey leis go tó. Carey Harran Chasnán. Sár cúlín an son. Héna dó an lán tosaí. Ní léon raglan an son ag Corcaigh conasaí is smachú. Agus seacht cúlín inis mar aras bar atra. Héna cúigla cúlín amháin. An lán tosaí le sár haspántas go dtí seo. Is an féidir le Áth Cliath rud éigent í dhéanamh an brise. Tastín rud éigent. Canar rud éigent a go rí sellh glán tu go uair se chum séir se Cunningham. Berta sin an son a Corcaigh. Íomha síhan.
crut Áth Cliath tris titamasi Céalar fadansa. As an sonor Dave Ella, well to Anna Flanne Corcaigh. Gimmer Gamali Chéile. As Ariman son Kieran O'Shea and Banashora Ra Passana Das Bra Shaimpli Hasti Nu Geshkin. Shelava Kamad, agus a Gibru Tree could equal dinner in Áth Níos Fearc and third face score. Chuck Treed on son Emer Walsh. Tam Winnie get Kinton son the Feshkin to Nimmer Corcaigh. Cunningham a reached. Tam Aumaka, Deshaka, but go like a will Immerhori nu Hosam Reshaka Gowlish. Ach Neil Evo Donovan and Ish. Blochal Magenta for Eric Sophie MacDonald. O'Common Naomh Marinogan Áth Cliath. Leach Cailte, agus vi love Northern son, agus Keeling Shishin. Gujuki Cake Sarella a Corcaigh. Evo Donovan a Hogaigh. Agus Desh and Forest Parsh in a hí a reached. Nishkug Canternach or Clay. Colin one on Nimmer Kadisha I gave O'Donovan. Agus le Corbia Guihe that she tak Chasna Park and Mardermsha. But she gearig and Canson her Haran Chasna on Leshigitog and Canson egg Tashtal. Ach, I get there air for real shin shake kind of chancena Imaha a Corcaigh Stracy Cadla. Favon Kuig Nomad Fok Hene Kuig a Corcaigh. Coolin a one I got a Cliath. Agus fake and brew on a kick in a action. Tashin a mess of rech reached her. Agus Corcaigh bra sauce in the canction Hogan to reached. Well, to Corcaigh and Alpha Tanner Misha. Hilmer go make Ord Kaiv and Datara. Well, to laugh host Ladol. But Demon down Áth Cliath. Kadisha Nakolak ein coolin wander Clarna score agus swell. O hef Shelva Denny Lane Kesh Ceannais Umlan a Corcaigh Cursian saw Gasero Connor Chak to reached. Páirc Tastaluhi agus Gadera in the Comanche Road that got here to go clear and Fader low score of Riven Brisha Shinna Hasti no Kinta. We're marking so Zara flood coming Tomash David agus Gadera Tan Cancel Lakud her Nash Haran Lena Bishago Clear Gadera. Declan Patton and son a Queen of Caird is Fader Yenov. She'd fire egg and Corshak and a good immer had Neil Shean Gadisha. Agus Deshinish ag Lila Tully. Nia Mooney and Tango on her Clarna scoring Áth Cliath. Ag Fagan son Aspataki in Schlitten son a Áth Cliath. And Ashley Lila Tully. Corcaigh Kena o hef Ochrishin immer Áth Cliath Gadisha Chastin the Park a Hainshid and Ish Will Shlee Egg and Treat Berdig Will Tave Sod pass Ummerka Cobberle Dinner Shigig Zara Flood of Chuckig Deshans on a Reachte last month the Clake Napella to Charlie Murphy and Captain Tasheke Hernashti Flood Lila Tully Fifth around it Tart Fay Coolin E Hain Ton Canson Egg Pashtal Shinnies Fioran Sonning and Manlor Parka and Tarna Coolin got a clear Hastin Shishinuha Fioran Hernashti Shea Coolin on a score of Adanson in Lila Tully. Kikamach agus Spanish Duke on the Vahe Corcaigh and a kick in the mach. Emer Walsh is Uller and Moher. Fickin Spas Guskel Dos Cormac and saw. Saoirse Cunningham. Ava McAuliffe and Nish. Dulcan Cain Dinta ag Ava McAuliffe agus he fósta dul lastigta to Ava O'Donovan agus Tán Canson Creeknaha Inson Leontán McAuliffe is stuck to the Ava O'Donovan agus an Tarna Cool ag Chak to Corcaigh agus Shin Buile Mór Áth Cliath Dúrach Rivla Home Ava O'Donovan ag Creeknú McAuliffe a Craobh she's an odd cart agus an Tarna Cool an son ag Corcaigh agus an Bhearna Sínta Macdín Nai Coolín inish Dó Cúgla Gá Coolín
hÉireann ish. Ag Évo O'Donovan de Corcaigh. Scór Cinnúnach Riven Brisha. Leis Áth Cliath Tráchtaire Zara Flood. Cansan na Haran Lína. Well, ní sé feiceann an réiteoirt a sé gonna kick Sarah Hart ag Dara. Tá scóraigh tastal go dóite in isio Áth Cliath. Smacht go deasig Sophie MacDonald. Fe von nómad de mar sin fácas I chéadla. Machtí ní Mooney. Culín níos túiscice. Ilinga teach níos géireach tá sé sin dultar yes go bocht agus an ceathrú ceann ar fóríle Áth Cliath. Níl éon rud I dul ina bhábhar sa chéad lehansá. Dó cuaig le gá cúlín. Ríist féic an banistíocht na kick naach ag Corcaigh. Emer Walsh ríist is a ríist. Trasnú na Páirc an centa smacht a ríist acu. Agus tá méid cinnte go méid Ciaran O'Shea ná sásta go mrisise. Uirtlaigh fóst le teacht an dáhéimhan sa Biorra. Maisie McRae ó Ada. Fnachtar Manána tá an Sathairn. Ríist Corcaigh ábhailte teach trí de bhad níos fosa. Ná Áth Cliath agus ag oscail tús ag Céad Carey ríist. Carey fós a dul agus sin buile marthaid an muice Corcaigh. Cúl eile Riven Brisha agus Brisha crían áíre Áth Cliath mar más rudaí go raibh rudaí olgráisin tá siad níos measa inis. Cúl eile ag Corcaigh an látasí a déanamh scrisan son. Agus dachar slí International Áth Cliath áíre ansá. Gáchúil in imach gá nómad ag Corcaigh. Agus well tá siad in áit úntach ar fad an Sathairn. An banánú an adóg sé an ílinn banán a going atá Luchlan to Corcaigh ar na cosa má antá déchúis ná beag. Céad le chó furfa is a dhéach a bheithantá ag Corcaigh. Tá siad go mór agus go héasca chun tosaigh ag an mrisise. An scór le hamantá I Biorra tá 3 cúl agus 2 cúlín ag Corcaigh. Ní lech péire ag Áth Cliath dosaon cúlín atara fannig í ling búg faintín céad le teacht agus action ile an tarna le teacht gan bhail. Corcaigh tá siad feinach. An obair cosanta le déanamh an son ag Áth Cliath an cansa. Curthaisteach ag Évo O'Donovan agus tá chéad scór. Míchéal níos fearr deis an son a ríise Sarah O'Connor sleann hat 3 de gcónaí. Deis ag O'Connor fós a dul. Sarah O'Connor ag leabhar cúla ag deirbe sí sásta. An ceis fé Corcaigh in isteachtaí Céad Carey. Deis go siú tá sí contúirteach. But go deis an sáid Corcaigh ar cúl. Carey ó sár cúla ag Corcaigh. Ceis fé Corcaigh in isteachtaí Céad Carey. Deis go siú tá sí contúirteach. But go deis an sáid Corcaigh ar cúl. Carey ó sár cúla ag Corcaigh. Se chugan Joanna Fascan. Tar sí fé cúlín tá countson ag taistil agus ag Dara ag taistil idir na cúlaí agus ar scóran son pass ag Dara gotí Charlie Murphy. Sinní captain amachtaí Mooney a ríist tá countson ag taistil. Thóg sé tamalín ar Áth Cliath. Fós a dul. Ní lainge chuna pass a thar beidir ag Dara tá Céad Carey. Ag Dara go Cluiche ag Corcaigh. Agus ag Carey tá cúlí ag Céad Carey. Sinead van Chuntúirteach fán cúl beidir iver dóirí. Tá sí fós a dul. Carey leis ag tó. Carey Haran Chasnán. Líle Tully. Fichtar na rana. Tart fé cúlín I héin tá canson ag taistil. Sin níos fearr an son. Dulchan Caing má dénta ag Éva McAuliffe agus I fós a dul leistigh tá Évo O'Donovan. Agus tá canson críochnathe instantly. 3 de bhad níos fosa. Ná Áth Cliath agus ag oscail tús ag Céad Carey ríist. Carey fós a dul agus sin buile marthaid an muice Corcaigh.
Ceannais I teachtamach don Tarna le agus a hosnig an Cluiche agus ó heh Áth Cliath an bhfuil tá Roisin Kirby, Kirsten Mooney agus Rebecca McAvoy istig don Tarna lehansa ach tá slíomh le drap ag Áth Cliath agus Farsbar dozéin cúlín ag an mrise ag Corcaigh tríis sár chéad lethe peile í léon ceist fé agus Ceannais ón tús in áireachá cuasaí ansa I Biorra. Leis feic sé táchtú do Cliath chéad cúpla scóra aim siú dtír chun misneach agus deis ag an Tharatómh is mór méid é bearna rá chúlín díag a gúnaisteach antá agus well tuige siú cumá nach chuid tréis mar comá sa chéad le is tá an commas ionta. So ma hair sin á fógart antá over Hochtaigh, Roisin Kirby Shagan on it, Captain na Forna, Charlie Murphy, agus an tríú Caranton. Céir sí hiiste cumá. Má se chuin an Tarna le feiscin cá méid churann na Mionúr 25 mrád adla dul. Cig sé bút an tonna Áth Cliath agus sí Sophie MacDonald le hógaigh. Feidir an Cluiche bhóride. Cúpla scór luach hastin go cinnte. Deis an ag líle tully. Sleán had tríd better go deis an ag Mooney tan centa. Oh, Mionúr down! Bhí deis glórhar an son an maidir tres na búilt an son ag Nia Mooney. Bhí seans glórhar an son ag Áth Cliath cúla hastó uha agus a hastó chun Cluiche go dain. Ach tá an ceansa glant agus nasta ag Corcaigh agus gan fánar irid agus áirlach I chéalann sa Tráchtaire. Deis maithan san am a stray. Corcaigh go ríist. Anna Léamh an gleithin sa Tráchtaire. Saoirse Cunningham. Cuine go bhfuil gá chúla agus gá chúlí naim sé Céad Carey. An lán tosaí, Sártha Spántas tá Saoirse Cunningham feicála go mac amabal Calíis ar Nasty Carey. Dul ó ghuine go duine. Corcaigh go gírig slí ag an tugaim siú tríd an son Sarah O'Connor. Caisi dul ar Nash. Corcaigh go ríist. Có Feinach agus sásta an Tauma Veld. Siad in áid fad dozéin cúlín contosig. Joanna Fascan in ish. Can le lús am ha tríd ach bailthe ríist. Ag Céad Carey nach bhfuil tréis cosach chur a mú an so Tráchtaire agus Sártha Spántas Peile. Laura Walsh. Leis a gotógan Canson ag dulig stach ag Laura Walsh. Sin scór an Cluiche. Bhí si féhrú agus dairig lé leis a gotóga rórú dír Karen spot a dómh. Túsúnta go ríist Tarna le ag Corcaigh agus an rud nár hastig ó Áth Cliath. Goiach sin ag neartúach séad isteach chuing níos mó na aon rud eile. Áth Cliath ag lorug scór. Cuine gur thóg sé 8 nóid tígur chéad le scór a aimsú. Rúthar maithaíanamh an son ag líle tully. Spás ag oscail dós a Corbel Chancentor scór ag Áth Cliath. A ríist Mionúr down. Agus gan éon tura ar ansaí eile an son ag Áth Cliath. Agus Corcaigh ábalta sinna chlán agus well ba siad brásásta gan scór a bheith géalt an son. Obervátéant an son ag Laura Walsh. Sin taing bháin ar clár na scór go dtí seo in san Tarna le. Nash go dtí Ava McAuliffe. Agus Cluiche Gímar Walsh go dtí seo de Corcaigh Canson am a stray. But go bhfuil deis sin a sé Áth Cliath teach. Amach go fada le Murta. Céad teanga bháil gan úntacha chu Nash ag líle tully go deireadh. Tá si Tomán tríd an Lord Gemma Connolly in ish. Áth Cliath le fuinmh níos mó ag tús an dair leat. Tá si beidir ag lorg Tráchtaire na cúl nuair tá cúlíní ar fáil dóibh agus brúan son istigh ar Andrea Toy agus sigadeire a rion le Áth Cliath sin a bhiltar Nash. Nia Mooney le passeach sa lár. Tá crop níos fearr Áth Cliath sa Tarna leat níl na scóir na tagad beidir go bhfuil deis ag líle tully ó Mionúr down ar son Uirthi agus an cúgu ceann ar fóríl agus níl éon rud I dul ina gceart an sa Tráchtaire dóibh. Cinnte níos mó fuinmhanta ach níl na scóir na teacht agus sin na scóir na hastín ó Áth Cliath staidse agus í trí cúlín díag le fána. Corcaigh go ríist. Anna Spántas céad le chuirteach ach an dá chúl sa dá nóid dearna sa céad le ag Évo Donovan agus Céad Carey. Well, bin an dá scór cinú nach níl éon ceist fé. Se chun Laura Walsh ríist.
Harry Chatto Saoirse Cunningham. She'd on Uder Oscar pass all go Kate Carey. Aber le déanamh stig go Connor tá sé cé. Nashti Carey love an ordan son go Áth Cliath. Agus deis sin a alternate. On pass road agus reached Emer Walsh le sor has want as Peil and so ag leave coursey go fur for Heason's on agus deis she gave him a call of. Let she get over bitter Queen of Tartfay well Castle Nasher and Datsog and counts on off of Clay agus for real nil. Cynnes on Galore Corcaigh and Shach do count on her stray. Ach her Clarna score and so Corcaigh Fosin Art Uder Osach Tri Shay le Chulín Contosig. Corcaigh reached. Shach and Tosganish to Rachel Breen. Leis an Dasog. Deshella and son ag Corcaigh agus tá sé sin Chorha gus snas the HÉireann Trasnán ag Kate Carey. Dó a trí in Michigan lán tosí cadé mar haspontas Peil ag Cluiche Ceannais na hÉireann. Bhí brewer hí leis a gaun ára son ag reached gan dachar be Chorha HÉireann Trasnán agus an bharna síntamachtaí Ceannais díag. Trí seach le gá Chulín. Áth Cliath agus líle tully déanamh gach díhil an son agus níos mó carach a tastáil uhaí. Tá níos mó funamh an Áth Cliath cinnte Sathairn leach ach níl na scóir na Tráchtaire. Beidir go bhfuil deis inis. Fad na talún. Cúrgaigh chuir trígadtí Molly Burke. Dí sin na smachtú agus a ríist an obair na meas na gosantóirí Corcaigh agus deis teachtamach tre Joanna Foscan. Laura Walsh. Spórt galore stig agus seachún a ríist. Corcaigh tre Emer Walsh. Spórt goscail sús dihan son ach níl a bugail a stig marrán ag a deire ar Ashley Laura Walsh. Cíntu son cóch comport agus tá Corcaigh nuair tá Shelvachá. Agus tá spántas úntach óntús seachún a ríist. Eva McAuliffe. Fós a dul. Give her three to reach and pass Dernockson and her stray or Kate Carey. Tigerson Immerton son ag Walsh. He kicks her Melta. Tá go dain at her Raitor. Agus sé fear chunta an dún on riocht atá mar Raitor sné Gavin Finnegan. Cléma imrig a siúd ach in a riir gan éon chúis tartamach daon cinna tá tucha nó gentige. Agus deis scóráil eilenis ag teachta Corcaigh. Évo O'Donovan. Cool agus Coolín aimse go dtí seo Trónónacha. Kitóg chunig cansan a chrórú más féidir léhí. HÉireann Trasnán agus sin díreach mar atá déanta agus snastan son ag O'Donovan. Héana dó inis. Ag O'Donovan agus well Corcaigh as rairc gabh leis agus stad seo. Deim semach chuir sin an chéad scór ó Hickséir ag Corcaigh. Decoration of Craobh. Reached Corcaigh bout one eile tacht. Eva McAuliffe, squealed fé. Stachan son will Calíshan son Nílidir and Raitor agus Hannah Murphy. Competition a Cluiche Áth Cliath. With the spontish Anna Vaca instantly go dtí seo. Agus Ceannais fear an ngalibs Cluiche lechanis hena cúteag le dónai. Son scrisser Caildara Grave line, Cahar Trídig Aimshacha, Cahar Trídig in I Caildara Rave out we come ach and such on and he fader lona scoring a Aimshu, better will Dash and Chossa, Leisha Murta, a Garrett and pass to the last month on agus Dash Becca McAvoy. Okay, get Dara Yesh agus her for real, agus pair of the Yenashid. Neil Rud, I give Rudolph. Mac a reach le Chatton ag Andrea Toy. Chum an Naomh Míchéal agus no club atá lonathe gachar Corcaigh tá Meascán agus Roghamach club an Corcaigh an kickach sin an tá láta é sin a chamad tre Rachel Breen agus well tá spántas omláin Peile
Corcaigh Corcaigh Guntus. Aisling O'Sullivan a reached. On Naomh Moore. And the Vur Club in the Peil Corcaigh. Getting mBan as Fairtron on a Kate Carey. Cluiche Gama and a Levick shooter Corsi. Three to reach to this. A pass na a Corcaigh fur for Untus. Eva McAuliffe. Ach Hursal Shachansunti Joanna Foscan. Cormer Horlar Parkinson Cunningham agus reached Lucid Himmer Bedrick Willu agus Titan Begon on Son Martha Corcaigh Áth Hón Udarásach Trí Hocht le Gá Chulín agus Ganín score fós Sathairn le I Áth Cliath. Cuinig hog sé 8 no mit Diego score I'm sure Chéile. A mi 10 no mit 6 Sathairn le Hanis agus Ganín score Keg raf couple desh loch ar coola qua better. Reached Emer Walsh. Right to Áth Cliath na Peile. Pass fad na talún an samji Eva McAuliffe. Lech Queen of her Cooley na Gadera. Lechlas a Badley, her national Sunday, Joanna Foscan, agus Gadera and Van Hunter to Kate Carey, Dolishak, let's get to the huge na brogue alfag. Agus an tuchtú Ceannais on her forile Corcaigh. A tá contour to Buintlehi, Gahain Ornorian Kate Carey Shellev. And a contour to Buintlehi. Corlish occurrence on her Keith O'Donovan. Áth Cliath, Club Stud, so den moment Catis Tarna Laffy more exul at the spontaneous for Áth Cliath. Has she den of got deal con a character heart over Neil Rodriguez Brumach Dove. Har three Coolin I'm just Tarna La Corcaigh, Laura Walsh, Kate Carey, agus Eva O'Donovan le kicks here. Hélín go will Biorra de Coolin Diag. Idir na Fornan saw. Agus Dakar Slí Eshkin Tarnash Áth Cliath. Nish Corliche Fosa Currents on her Keith O'Donovan. So boot get earning got clean Govil is the doeg. We Corcaigh Craobh na blina fehedogus that dozain Craobh fad having again Kate Candove her nation Nejig 8 agus Cuig agus Ochinile tug a lower puntamach nachto Coonfooder Loch Garman Count Dernican Govil is a fehedogun in a Galiva ach nor international Govil is a Shagus Shachfooder Fego agus and some Govil is Cudig Shadig agus Shachtig Ray Oregon son a Corcaigh Feish agus Honeyder and son a Righteous and Shineshire agus tá cinú me go leor das na chalíní óga seo le feiscintear or na Shineshire Corcaigh in sna blianta tála teachtain is an kickamach a céile bíhan a reached Corcaigh chun tosig. Emer Walsh, clúda her national son. Tríd go dtí Eva McAuliffe. Sé glóir na Peile reached a Saoirse Cunningham, Cléith Maharrick a siúd. Ach Áth Cliath Trish dóhanna dhéanamh sin na bhrisise. Agus Brigadier McDashig Lila Tully to Anna Craigus Ingelinty. Country Vigon in Mahori to spawn command Áth Cliath Tron and pass Omar Corcaigh Dura. Agus Aiscaigh Aisling O'Sullivan ish in a smack to the Corcaigh. Nasha Hain Shidach. You don't go back and make the spawn to Ho Omalon and Ceannais on twos. The Tamil father of him Rick Sue the Clehagus the Kaiv Ma. Ach in our ear to Corcaigh level different Áth Cliath and such Rochnuna. Agus sin has to in her hands to the Ceannais the free of Cleha the Cleha's shower heart lat. Agus begin to go to Dent Corcaigh and such Rochnuna. Steshalun son Sarah O'Connor. Bramach a dirty Laura Walsh agus Canton Gebucht. Her yes agus Meg in the chance in the Kailte on the Ellen Nish Tráchtaire Áth Cliath. Sinead Katerina Almeida. Scully Connell, agus Fagan Parkinson, Sophie MacDonald, and Cluiche Denta, agus Deshin Sonic, Mahori Ora Tráchtaire.
Ríiste Andrea Toy. Ní Toyach bíhan becerta marrá. Well, Dúrcha Sigar Páirc. Tá Almeida agus Sullivan son Búte cé. An féidir lo cúpla scóra aimsú. Seachúnanis Rebecca McAvoy. Idir gá chóirle. Agus ag dara stopper an lín ag a héasca ag Andrea Toy. Tá ban Corcaigh sínta an son hawl agus spec chóirleis tastáil. Agus tócha sin an dacart ag Áth Cliath tá si beidir tóir na cúil agus stad seo. Taken si go bhfuil fear sport a cúlín diagatra agus dacartí an son nuair hain seansan ar stréad am a cúpla cúlín fiú nuair rudéigeantar clár na scóir Sathairn leat níl go dtí seo agus chóirleis a ríist tastáil ag imar Corcaigh howlan son. Well, bhú Corcaigh Craobh na mún bhí anna hespáint go gona hírí cúig a hochtaigh gona héna cúig cúlín agus fithe atra an tróna son. A ríiste gona an chabháin tá spáintas úntaach trí a dóíag le nád a de na cúil ag Laura Walsh, Eva Sheehan agus Eva McAuliffe. Agus, well, thug sé sin tíon stad an sohiad agus go dtí seo tróna na níl ceist nach gur Corcaigh a bhí úntaach ceart ón tús. Lashley tríd an tarna le. 3-8 le nád a dó. Agus Corcaigh trí Ali Tobin an son ríist ó chumnaí chunamháin Rossa ar Corcaigh an captain blocháil Tráchtaire Áth Cliath féchan clúdach an son. Corcaigh agus immerthóir san ád ceart gcónaí agus deis son ag stéire chuna for Tráchtaire an ansaí. Las muide Céad Carey Pasternach well tá si de trid go héanrad an son agus Ceannais Rachel Breen ag dara. Las má ríist Emer Walsh agus í ag stúr a cuasaí ón tús an son dí Eva McAuliffe. Corcaigh an áthúntaach. Lámháin ar an gcurnacha an astí Céad Carey. Smacht go Jackson son ag Laura Walsh. Agus Áth Cliath thuirsú an son ach brú a d'ar an réiteoir bhí mintathe. Agus cílann sin go méid kicks ar le teachta ag Áth Cliath agus deis a go siú dul ar an únsaí an ceann son gan a bheith úntaach ach brú ar íste teachta méasa becré a d'ar an réiteoir an son agus kicks ar eile i teachta ag Áth Cliath tá siad son chun ahrú eile dhéanamh agus tuigh Ellie rian isteach ó chum an naomh Mionúr. Tá an tarú sin inis le bheith déanta na bheith chéad bhar seile going. Ríist Corcaigh agus Emer Walsh ar out and down. Is beidir bhfuil seans ag an Áth Cliath leis a gceanta. Luchlan to mór ag taú lotha, roidir mar thug Laura deis agus tá sé sin nada sa líontán. Hastig sé sin go dóide ó Áth Cliath tá cúlach agus an níis tá Luchlan ar na cosa. Cool take fé dhearad, tar sé sin misnach ag an dóibh. Sár Cluiche agus well, críocht an chéad sco isteachtaí an cúne agus cé eile ach Molly Burke. Well, anna chúlan san for si 3-2 Gréibhleáin agus beidir go sprang sé sin in seachún a ríistíd Marta le deis an ceansa blocháilte ach beidh cúvéidir agus staid ag Áth Cliath. Beidh cúvéidir agus staid acu. Chéad scór Sathairn lecha thug sé 8-9 mar a thug sa chéad le go dain ach anna chúla ar fad an son ag Molly Burke agus an bhearna ar neistí gá chúlín tíag. Nis cúvéidir agus staid le techt. Stá. Rud go bhain siad scór as seo, tugadh siad crí cinnte. Cancel bheith tógh ag Hannah Murphy. Lámh an orda, cinn sin go bhfuil seoir ag an town ach ní seoir maithe mar go bhfuil sé mithe glan ar stréortha. Sé spéisiúil cad éon ragra thiocfaigh ó Áth Cliath tris an cúil sin nó ó Corcaigh tris an cúlaí céile. Agus tan ar Dave eile féidir le Áth Cliath tógant ar sin. Trachan to Eva McAuliffe.
Orla Drumminish. Seach sa Laura smachta go deas ríise Saoirse Cunningham. Click na Pellants onto Laura Walsh. A ríise Áth Cliath níos fearr, beidir go bhfuil deis fósacha. Os cion denómad fácathe. Tá Cluiche an treis sppraige éigeant agus beidir bhfuil oscailtí agus deisir cúil eile istigh ag Áth Cliath an cansa. Creicne sa líontán agus tá an tarna cúlacha. An tarna cúla ag Áth Cliath in imach gá nómad agus hiúil siad tríd an son in áíire. Anna éascar fad agus ceist an tá Corcaigh in slí treis tiirmin a ghulla agus well rá cúil in imimecht gá nómad ag Áth Cliath agus well be siad rá sásta an bhearna ar neistí naí cúlín tá den nómad fós le dul agus bhfuil slí ar neis fósacha sin ceist. Machtín taobhsá an canson glanam ar stray agus Áth Cliath ag teachta ríist an son Gemma Connolly an pasta go leistigh deisir cúil eile tá an canson am ar stray bhí deis an son ach ar fóríl ach an counter son ag Molly Páirc ríist gennym semach se agus dó ag Áth Cliath 3-8 ag Corcaigh tá gúlí natra tá Corcaigh in áíir treis tiirmin a ghulla agus drochic amach an son agus gá chúil céalta Anis an cluiche fiabhsú go cinnte. Bhfuil críomh drama túil in antú, níor bhín cumar scéil le tamil, Corcaigh anis sa tóir scór dá go tain. Aber bhá déantaigh Laura Walsh, ar neis a hain si go dtí Saoirse Cunningham. Nes Évo Donovan. Laura Carach. Tá fuineh agus foiir san imir go cinnte Áth Cliath ach tá fel I tastáil ar náisiúthe rá chúlúnta ag Molly Páirc in imach gá nómad agus an bhearna leidir go dtí naí cúlín bhí cúig cúlín 10 at a ribh sin an bhean ceart inis le seileamh sin í Céad Carey an ceann chuir síos fós a dul Sáras Bontas go dtí seo leabhlacháil an son ar a chuiríireachtaí ach tá an réiteoir an go bhacha sé cailíos agus tucha kick séir de Corcaigh faoi se bhéigeanta sin dóibh agus singin san denómad dernach an sá I Páirc Naomh Breandán Grant Heating I Biorra gúnta íhálaí. Cluiche Ceannais Peile na man in sna Mionúr or ag ZuCar fecha agus Corcaigh tí ahrú dhéanamh cumát ag Gemma Young ó chumanéir ógaisteach ag na súlar fad inis ar Corcaigh agus an kick séir sin seoire isteach go snasta Évo Donovan scóra hasasta go beidir Míchéal Donovan ach Laura Walsh ó an cansa agus well an bhearna hneis go dtí 10 gúlín inis a Corcaigh Ceannais gona dó Iver seachtaigh má se teachta sin í Gemma Young agus iver an naid Joanna Fascan a fágan na Páirce anna chuid imirthe maithe dint go siúlann sa Tráchtaire a cosa uair a hastín ó Corcaigh agus stad seo 8 nómad agus mar sin fóstal dul. Kick amach le teacht ag bíchan dá Áth Cliath. Tá sé sin glána mé ar stray an sonnacha. Dachartaí ón tús Tráchtaire ag Áth Cliath kicking amach sin a bhainistriú. Be Corcaigh brásás, the Dúrach Sugar Parkinson, Gemma Young. Saoirse Cunningham. Glóir Shella van Túsa gave him a call of freshen. Agus an Vanshaw freshen, Saoirse Cunningham. Nish, Céad Carey. Oh, Faker sin mar pass Céad Carey. Dríoch dúla machas amach bhfuil Craobh comá leis tágadain tá sé sin seoirthe ag Aoibhe Sheehan Harran Trasnán ach an pass right sin ag Céad Carey fuirfa tóiste agus tíorchaisteachtaí lábhar Aoibhe Sheehan agus scórónta go le Corcaigh anna Cluiche tar fad. Áth Cliath tak bad one eile. Tá sé sin éas chuneis ag Saoirse Cunningham agus Corcaigh. Évo Donovan. Anna chud imreoirí treis imirt as a cricin ar fad a Corcaigh an Tráchtaire
Shahi Ceannais con Níléon Cash, Cade Carey. Agus round had done her national she gown or hisa. Deep Gemma Young a reached. Corcaigh con Arhualianov. Agus Ella Burns o Grenna attack shot. Probably play goal. She'll have her national Áth Cliath. Shot no the Martian Falcon saw. Shin Ibrahim Tossig. Will cool Ella in Áth Cliath Sinead Cash will touch it in smack the go hall in Gonstrone on the Corcaigh. Fatma Talloon and son. Easy McRae. Deputy Ishin Commander and Taryn Eric. Oberva reached at Leela Tully. And a Crete Spont can shoot on Áth Cliath. I can Taru Shinish. The Tráchtaire Corcaigh every fair hook to Tach Shock Ella Burns. Agus fog in the park on Eva Sheehan for Shin Cooley Derna Dove. Reached Cossa Ura, Shahan Planig, Kieran O'Sheehan agus Stadshaw. Or Tá Anna with Fwyn of Corshach, Team Clehe Corcaigh on twos. Shinadala Shachs no matey Derna and saw. And Biorra 3 a day Corcaigh, though. I got clear. Kenson reached to Katerina Almeida, Haran Lena, and Mary Gadara. Kenson her Nashif over Corcaigh. Craobh shot Buchalo, Rav out of Diag. Gadara can Govil agus a Fehado. And Dowra agus an Commerce Scale and Sochursi. Trónóna Gameshek had an trio out of Diag. Morocco Darlene, Ashairi Lazarus, I got clear into Nomadi Toffalker. Shacks Lord. Dashing son Nia Mooney. Gloria Mahorik Stracha Ashtia and Richard Gliggins and Merdella and Ashton Leela Tully. McAvoy and Trust Solish and Dasso and Kansonic Turlinged. Bergol Dashish and Sonic Molly Burker reached. Matashishin and Meher Stray, Agus Air for real. Agus Desh Kailta Rahul Untagaimshik Molly Burke. Near Yard Lane counts on a smackdo. Corcaigh and Esh come Cuiva Horgan hoping the Shacho Kyuntoila. Stuck on Frave, better to Canis the Frave, but on Mua Laghe Corcaigh in some planet talk. Then a gift in the Machain and such on a talk. Belgnakahin Kanaka Puchaka. Agus an sunnar a David Áth Cliath Dacherty on twos. Art has once a gamer Walsh Sean on a dove. Ni fadanish na Jacques Cuiva Horgan and Stacher Bark. Rebecca Kate Vrisha Ella. Cancer Garden Lena. Dohan Jensen I gave him a call if a Shinna Command last steak. Kirk Cluiche Stachenson and pass. Abiluk Dainov. Cluduk Mahanson Hernash. Eglanu, Agus, Arena Áth Cliath Tachtamach reached and Rachel Garden Immert. Gwada Hernash Derek Sarah O'Connor. Evo Donovan. Desh Bedreg Laura Walsh. Will Kalish Neil at Ern Rachel. And Taumagamat. No Medi, Couple Canada Falka. Shinnon Maid. Either Corcaigh Agus, Craobh Ellis, Mionúr and Sathairn Ona. Slew a more Takan Sadi Biorra. Reg Laura Kivlan Maach in our era. Yimmer Corcaigh Erouse and down Ceannais on. Peter Dozain cooling concussic Vedi de Ray. That's Kicker Honig off clear national couple cool. Coming up still a Tamil father Corcaigh. Better go Desh Dana Consonaka. Canson Ibra Treed, Gadi Rebecca McAvoy and Tashishin or Yesh. On tuck to counter for real. Chancellor Strains on the cup. Some Tarushin Denta, a Corcaigh Cuiva Horgan and Cuntala is stake in on it Saoirse Cunningham, Agus Áth Cliath Immerhead Cunningham come out Ranona. Ta she took her treta, Agus Higfa a Áth Haspontus. Agus Lane Keshna come a Queena, Gacaunavada Corcaigh are in law, Starulshaw. Kick him off the shots again, Drea Toy.
Leis Áth Cliath ríist. Con ceart Hartov, Predator Gadera. The couple of dash Kailik Tusen Tarla Habitor Victorious Crockneys for Molly Parker reached the Glurgan Pellistig. Like Andrea Toy, Den of Dohan and Son. The Mechan Da Cool, no, Da Chance Cool Better Footer Ek Tusen Darlaha. But the Mcshid Diffrul, in our rear and so. Elaine Kesht, a Corcaigh, Nice Flower. I guess either T and Craobh Vukanton Trio, Vouta Deegan so Tranona. I guess Shingens, second Dernick and so. Truckanome at Katja. Corcaigh reached. Orla Drummy talked him up. Breandán Sonner, he Berto Cliath Garriga called her Nasha Kagadura. Dohan Jensen Drummy. Agus kicks her Maratoka, Macafal Lishanonji, Quiva Horgan. Spots at Skuntaneshig, Laura Walsh, will cool Ella Corcaigh. Walsh, Leshik get toe better if she Queen of Torrent Jabberg, Loric pass. Laura Walsh, take it her, Trilishik, Cooleen. Aktasha Shilameha, Foril, Dega in the chance in the Kyle to Vimmer Hori, Glake Napella. Her Yeshikas her Clay, Gitara, Ahirict, Foril. Agus Nifadanish, Naromid. And Adó Gerrig and Rachor, 3 a day, Corcaigh, do I go Áth Cliath. Agus Nílain Keshnachar, Law, Herky at Hansa, Mura. Agus Sor has Pontus Pelatokuha. And the Clipper Towel and Sunrise and Rory Gerrig Breher, Shay Gavin Finnegan. So, well, he may have to have an order. Should Pontosh the Corcaigh Gadera, Dollarig. Ein Chulín de Gatrin, Kenta Smachta Quiva Horgan. On a deal in the Tráchtaire Corcaigh. Taspontas Umlawn in our own toes. Immerhori und. Berk Tráchtaire Corcaigh Gadain. If I can Kate Vershella in emerge, because Smachtin Tapsaw, Jimmy Young and Connacht. Áth Cliath und to go fresh Marta. Anna could rahat into Corcaigh going to Stranona. Emer Walsh didn't go Gahor Hagas Lave Duchret or Corsi and Sonake. Or no token she Ober for Chactin Stadshaw. Train all Sigaira. Caro Hishmahori agus so hard agus so club. Agus an sonan Winine agus found Ibra of her Himrory Tain agus an son the Corcaigh Tranona well back Torra good say her ni veg for Áth Cliath near Ruchrodi Madoiv actually the Corcaigh veg Ceannais agus a dull who had gone in Keslish into Spórt Shakung reach Jimmy Young Slam her tree to reach agus Tam gemacht no with the Martian Falcaha the local Nicotina Stesh leis get tóga ríist ag Laura Walsh an count son ag Shasnú agus tá sé Sor Cúlína ríist an son ag Laura Walsh an tahrúnis Aisling Leahy Tráchtaire an onad Kate Carey well Elaine Kesh fé nach go bhfuil tá Spántas den chéad sco ag Carey an so Tranona agus ifir fethe Saorla ní léire ó Óchail Tráchtaire an onad Aisling O'Sullivan agus an bhúla bosan son don bhirrta fág na Páirce anna Spántas uha go hátha Kate Carey tá Spántas cuma has a dhéiteachta na tairt uha I gléthe Ceannais na hÉireann. Does é Cúlín after ríist. Is Corcaigh ríist le Shellah, súlar fad an ish an réiteóir an tá agus ní fad an ish nach go méid an céalúra le teacht ag Corcaigh treis sár has Spántas Peile. Ríist Emer Walsh Slean her tríd agus tuis an go an díis ní cuimh Horgan an Táile ach fad le Laura Walsh leis a gitó go tá cean san a her yes ein county ar forílacha
Ach, is come agus stad seo mar go bhfuil an Craobh sála dul ar nastí Corcaigh. An chéad ceann búte in 8 agus a 5 gona Loch Garman. An ceann dernach búte in 2000 agus a 22 gona na Gaillimhe. Ach an sod seo anóna duine siad céiliúr tá mé cinnte. Agus Craobh eile na teacht. Ceann tamlín féic. Is bhfuil críoch nó cúl beidir eile in Áth Cliath. McAvoy. Fós a dul, imar stracha astí agus tá sé cé! Ó, cad é mar cúil ag Rebecca McAvoy. Sár críoch ar fad an son. Haisiil sí fad na Páirc a gabh leis. Agus cúil ag a deir Áth Cliath chun an cearta hartóibh ag trid go dtí fíor dhearann na himar an son. Agus sár cúil an son ag McAvoy. 3-3 in isir clár na scóracha. 3-1 diag ag Corcaigh agus an adó Ghearrig sé an son. Céiliúr le teacht ag Corcaigh gan éon ceist. Bris a críd Áth Cliath fuidir 3 cúil más Sathairn le ach níl éon ceist fé a fearr ar an taspántas ar an omláin. Corcaigh níos fearr ón tús an tá agus well bheith siad bra sásta. Craobh iverid 3 diag a bhreilón sa tránóna. Agus well an dóthaobh ag Craobh le chéile an céiliúr ag Corcaigh ach an brise crí sin le teacht gan cheiste Áth Cliath. Na slúite a tháinig ag taú leo ach ní lá Áth Cliath ann agus an son thuir é bheile Corcaigh arás ar fad ón tús. An chéad cúlaigh céad céiris de 10 nómad an son an dá cheann rihann brise beidir a bhí fíor luachmhar agus chuir den áithúntaach Évo Donovan agus a rís céad céirí idir 12 cúlín chun na maithasa. Gavin Finnegan an son ag Craobh le himmarthirí agus well tá méid cinntethe go méid Corcaigh bra sásta le taspántas Peile den chéad scá agus ní fad inis le go méid an chur le bronna ag uachtarán Fellnaman trí na Murray ar chaptéin bucha Corcaigh Ali Tobin. Se tá Corcaigh ag céiliúr híos agus well rent marthirí jasamach dom sa imar bháil se bhí arás an damsa dín lechúil. Bhí Saoirse Cunningham go húntaach a Lár Páirce, Laura Walsh, Ava McAuliffe, Évo Donovan ach an lán tosaí céad céirí duine semach gur 2-3 aimsigh sí agus bhí si aus ar fad. Ní hamháin ag aimsiú na scóranna a crochaigh sí cúpla ceannúntaach freisin agus cílíonn sé sin inis. Go bhfuil deis ag Loch Leanta Corcaigh teacht amach ar a Páirc an son agus céiliúra a dhéanamh le clán agus le cáirde agus le maintre agus darnóla na chomharthirí chumá mar seo lá mór. Ní bheith deis móránach chu Tráchtaire tí Craobh na hÉireann na deoras na súlant an ar dé bheile Áth Cliath mar tuigeann siad níor mar siad go más chéad le bhí go mór chun deireadh tháinig feabhsartha go paintas Sathairn le agus fuidir 3 cúil má Molly Burke le gá ceannúntaach agus ceann deireadh ag McAvoy ach seo lá Corcaigh an sa Biorra agus Craobh iverid 3 diag ins na Mionúr an sonnacha agus well an slú mór teacht amach an son ar a Páirc. Duine siad céiliúr go cinnte mar is rud mór é teachtaí cluiche Ceannais. Siad ag lúsca agus é reince agus tá mé cinnte go méid íthe go madnacha an taspántas Peile. Well, if I can turn taspántas a chuir isteach am líana 8 cluiche imirthe 8 cluiche búte ceannas fearr ar fortláirige ar limnach ar hibredáin ar an chlár ar chiirí fé ró ar churtha na bliana se chaite an cabháin sa cluiche lechanis agus an Sathairn lá mór cluiche Ceannais na hÉireann ceannas fearr ar Áth Cliath agus mar dúirt mé níos tuisce tá méid cinnte go méid go leor dus na himmarthirí seo le feiscint i ngeansaí seinsear Corcaigh na blianta tá róing amach. Slú mór take an dáhéhann tá ach sin Spórt sin an difriacht a fearr híos Loch Áth Cliath críomhrichte
chuirdir sunnaseach na méid uaireanta céine, an tréáil céine, na híbertí céine is íon Corcaigh. Ach an Sathairn lá mór tíre grodí de Corcaigh agus bhíidir ón tús ar raibh an domhan. Leis lucht na hagríochta howland son ag sochrúd an bhronna. Ach níl fán fós ar lucht Corcaigh dul an áit in na céimine sin mar tá siad a tóga ag súisteach na nóméidí seo. Sin í na nóméidí go mbeidh cuoine go ceann I bhfad na mbliain tortha lena garda, lena gleann, lena bhórna agus leis an himreoirí an son súisteach nóméidí úntacha mar seo. Tá siad ag léach na bhórna tras na chútha. Chiam go bhfuil an captéin denú semach hena féin Áth Cliath in orda. Agus ní fad an isteach nach go dúchaigh an chuidéalacha. Tá siad dígarníag déanamh slí trasna an son. Agus ní fad an isteach nach an bronna mór. Dígarníag Corcaigh a dul teasta bhfuil beidh cuoine go ceann bhadacha ar an tránón áirithe agus ard le imirtha ón tús. Tá captéiniste ann Áth Cliath na chumaní chun a bhain rosa lá mór dus na clubbanna comá mar is fé ís a tháinig na obair bhór sin déanta fé 5, 6, 7 agus a raigh na blianta chun teachadí an stad áirithe seo. Agus tá cinnte go bhfuil go leor imirthirí agus lucht na club éagsúlann san chumá ag taú agus ag taobhú agus is súisteach an bhua áirithe seo ag Corcaigh bua a bhí úntach agus tailte gan éon ceist. Leis ní fada inis nach an bronna an sacha going. Dígarníag imirthirí Corcaigh a dul trasna agus captéin an san Áth Cliath an léach sús chúthaí. Láúntacha Corcaigh. Imirthirí Áth Cliath fún ggheorcail agus an banaisteoir leabhartló. Ba siad bródú lasta ní léon ceist. Chuirt siad go deire fuair siad 3 cúl Sathairn leis sin ach Corcaigh a bhí níos fearr go cinnte. Se chuing imirthirí Corcaigh iad atá riméideach sonna sásta agus Craobh na hÉireann tucha leon sa Mionúr tránóna. Is tá Peil Corcaigh ar fád ceall leis taobh an áit don bhronna agus iad súil go mór leis an churann sin a chur an ordas an air lucht lenta Corcaigh déanamh slí trasna freisin. Agus fad inis bronna le tacht túachtar aniste gan sní trí na Murray. Dígarníag go haing ó Corcaigh dul isteach an ócáid speisialta seo ina saoil.
Slua dul tras mewn dáhéh. Tugtar an anna gháil buchas leis an dáhéh. Tugtar an rá bhfuil an dáhéh tris écht a bhaint amach a bheitantá. Buchas an réiteoir an son Tráchtaire sné fear chunta an dún. Buchas le lucht fália tá as fear chunta go chuir fáil agus na háisina Biorra. Buchas le teaching hours include clear fad. I'd just like to thank all our staff, our volunteers, and our business committee for everything you've done throughout the there. Agus buchas den bhuireann agus tú le chabhraín Cluiche chur ar fáil. You never wanted to say today, I know that in the future that you'll be back again playing All Ireland titles. So keep the faith and best wishes. You'll never leave the All Ireland team after All Ireland final. Sean cúpla fada deasan son Áth Cliath. Seo cúpla lá. Seo lá Corcaigh ar sí. Naomh with our summer response Peil. Now, it gives me great pleasure to present ZuCar player after award. Well, leich na himmartha ar dúis le bronna agus ná bíonn úna ar ainge gur bíonn leich den cléim seán óna lán tosaí sin Céad Carey sár respontas Peil. Taspontas chumá is a chunig mé a riamh in éon cléthe Ceannais agus bhfuil an gradam tailte gan éon ceistans anna cé. And now, it is a great pleasure to present 2025 ZuCar minor age captain Spórt, Ceannais an Cork le bronna ar captain Corcaigh Tobin. Lámór de Corcaigh Craobh Iverett 3DS na Mionúr tuga leha le sár respontas Peil agus an bua tailte gan ceiste có. Is cúpla focail ón captain Tobin. Gháil buchas le na fuairmóirí agus lucht banistíochta. Na dtíonar fada cabhraín clótha an san thar na bliana agus buchas gafa leha siúd. Róla Cliath and some Craobh. Other Gopra Dorivanta.
Scaflish and Vern van der Steert, because he should have had a carry closer come on. More within the Páirc Craobh lo teachtain stad seo agus tír ceart aithnas a thart óhan sa Seanóna. Corcaigh gabú tá sé tugadh agus tailte gan ceist an scór deirganta I Mionúr 3-1 ag Corcaigh 3-2 ag Áth Cliath cógáir agus le Corcaigh. Corcaigh tá siad feinach an obair cosanta le déanamh an son ag Áth Cliath an cansa Corcaigh ag Évo Donovan agus tá chéad scór Míchéal níos fearr deis an son a ríise Sarah O'Connor sleann 3 gcónaí deis ag O'Connor fósa dul Sarah O'Connor ag leabhar cúla ag deirbe sí sósta an ceis fé Corcaigh in isteachtaí Céad Carey deis go siú tá sí contúirteach but go deis an son Corcaigh ar cúl Carey ó sár cúla ag Corcaigh ceis fé Corcaigh in isteachtaí Céad Carey deis go siú tá sí contúirteach but go deis an son Corcaigh ar cúl Carey ó sár cúla ag Corcaigh se chuúin is Joanna Fascan Táir sí fé cúlíntan countson ag taistil agus ag a deire ag taistil idir na cúlaí agus ar scóran son pass ag a deire gotí Charlie Murphy sinna captain amachtaí Mooney a ríis tan countson ag taistil thóg sé tamalín ar Áth Cliath fósa dul ní lainge chuna pass a thar beidir ag a deire tá Céad Carey ag a deire go Cluiche ag Corcaigh agus ag Carey tá cúlaí ag Céad Carey Sinead van Huntertach found cool beidir river dóirí tá sí fósa dul Carey leis ag a tóg Carey Harran Chasnán Líle Tully Fintar na rana tart fé cúlín I héin tan canson ag taistil sin níos fearr an son Dulcan Caing má dinta ag Évo McAuliffe agus I fósa dul leistigh tá Évo Donovan agus tá canson Craobh inson lí trí de bhad níos fosa ná Áth Cliath agus ag oscail tús ag Céad Carey ríist Carey fósa dul agus sin buile marthaid an wicket Amú an so Seanóna agus Sarchas Spórt Peil Laura Walsh leis ag a tógan canson ag dul ag staach ag Laura Walsh á sin scór an cluiche leis an dasóg de seile an son ag Corcaigh agus tá sé sin seoire ag Áth Cliath leis a gansa Luchlan mór taú loha Roger Mahorg Laura deis agus tá sé sin nada sa líontán Tá cúil sin treis sppraige éigean agus beidir bhfuil oscailtí agus deisir cúil eile istigh ag Áth Cliath an cansa Ceannais sa líontán agus tá an tarna á féicear sin mar pass ag Céad Carey dríocht dúil amachchas amach bhfuil Craobh comá leis tágadain tá sé sin seoire go duine agus deis leis ag tóg a ríist ag Laura Walsh an canson ag Chasnú agus tá sé sár cúlín a ríist an son ag Laura Walsh bhfuil Craobh nó cúil beidir eile in Áth Cliath McAvoy fósa dul Ibrahim Straka Ashtí agus tá sé ó cad é mar cúla bhfuil Craobh nó cúil beidir eile in Áth Cliath McAvoy fósa dul Ibrahim Straka Ashtí agus tá sé ó cad é mar cúla bhí an úna ar rainge gur bhí an léach den cléir Seanóna lán tosaí sin Céad le brana ar captain Corcaigh Ali Tobin Lámór de Corcaigh
Craobh Iver 3DX na Mionúr Tugalloa les Sár Haspon Se Corcaigh Gabú tá sé Tugalloa agus tailte gan ceist an scór dergan tá Imúr 3-1 ag Corcaigh 3